Me Doria, ou asosiasion sigzer lamiz an plas enn Judicial Conduct Investigative Office pou anket lor bann kondwit ki pa fer oner laprofesion. Ki bann mankman dan se sans a Moris? Ou kone, ler mo pe koz profesion, le zidisier, mo pe koz judicial office holders. Li inklir tou lemonn, setadir mazistra, li inklir ziz, li inklir bann kor paraetatik ki ena bann quasi-judicial bodies, kot ena bann prezidan legally qualified. Ou kone, sa, se pa enn kestion de targeting la, li enn kestion de formasion. Les mo explik ou enn zafer tre sinp. Enn mazistra, yer li ti o baro, all of a sudden li trouv li dan bench, e ou dimann ou lakestion, ki training li'nn gagne, ki formasion li ena, eski li konn communicative skill, court management, li konpran kiksoz lor judgment writing? Avek regre mo dir li, ki li zero. Li koumanse a zero, li pe learn on the job, erezman. At least zot fer sa o fre. Mintnan, mem so, kan mo pe dir communicative skill, dan lepase, mo kapav dir ou, ena ziz, sef ziz, ti al fer bann surprise visit dan bann riral. Kifer mo dir riral? Parski zot lwin, lwin de center of focus. Ena mazistra, ena, e minorite, ki pran le plezir pou met so prop azanda, ki pou koumans ler li kontan, e ki, mintnan se mwins petet, me li ankor existe, ki li pou kapav servi bann langaz, epi li osi enn imin, li fatige, li overloaded, li ena presion, li ena pou rann lapel, li ena kont pou rande, li ena register, li ena return pou fer. O donk, li kapav gagn bann derapaz, ant gilme. Me mwa, mo'nn trouv mazistra dan mo karyer ki bien, instead of being elegant, they are arrogant. Instead of being affable, they are rude. Instead of being kind and compassionate ver le piblik, mo pe dir, les avoka. Le piblik mem sa, e le konsekans. E parfwa, nou trouv enn isie lakour. Isie lakour ki pe pran le plezir pou, kouma dir, pou, well, malmenn enn litigant. E ou la, mazistra dir ou ferm labous. Ou krwar li vinn isi pou ferm so labous? Li ena enn drwa dexplikasion. E sa bann zafer la, li fer ki ena sa ki nou apel an Angleter a judicial bullying. Le bully inn definir sa. Mo ti a kontan petet isi rod enn definision de bullying pou mo kapav dir ou ki bullying ve dir. Judicial bullying may be characterized by offensive, intimidating, malicious or insulting behavior, or an abuse of power or misuse of power through means intended to undermine, humiliate, denigrate or injure the recipient. Tousala, li fer ki dimoun, ase, mo pe koz konsomater de piblik la, le gran piblik, lezavoka osi mintnan. Ou an retar, ou bizin apologize, ou an tor, ou pa'nn prepar ou case, ou an retar, ou responsab. Evidaman, mazistra pou stern and strict, me li pa gagn rude. Right? Apart sa de ka la, enn mazistra, li pa kapav pran le plezir parski li pa kontan la, mo ti pou dir le move mo, me figir enn tel, pou li fer bann komanter, shouting, ki finn ena, yelling, fer bann komanter dezagreab, donn li tou kalite non. E mwa, mo'nn trouv bann zenn fi avokat ki pe sorti dan lakour an larm, ki vinn se mwa, rakont mwa zot mizer. E kan mo dir zot, be kifer zot pa raporte? Li dir, kisannla pou raporte? Tout lazourne, tout mo lavi, mo pou bizin paret devan tel mazistra, tel ziz. Me li inevitab. Wi, li gagn enn move karder avek li, li imilian, li finn soz, ena so piblik, ena so klian par deryer. E tousa li fer fas, e li bizin sorti, li an larm, li pe rakonte, mo dir li, kifer pa ekrir sef ziz? Alor, mo pa blam sef ziz, parski kifer? Sef ziz, get, kan ou pa satisfe avek enn judicial decision, bizin fer ladistinksion bien. Judicial decision, se ou al an apel, ou ena tou bann rekour. Right? Sa enn lot, ou ena sa lapel. Ou pa satisfe court management, enn mazistra pe koumans 11 er, 10 er. Li dan so portab, li pe koz ek kamarad li. Li pa prese, tou dimoun atann. Mo pe koz riral, parfwa arive sa. E kan li arive, personn pa gagn kouraz. Ou kapav lev telefonn pou dir koumsa, e ou la, master, ena tel zafer pe deroule isi, ou pa pou kapav fer li, parski ou ena pou paret devan li. Ou pe per ou et antagoniz li. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la. Konsekaman, ou pou bizin ferme. Or donk, judicial decision ena lapel, court management, ou ena enn rekour kanmem, master ek Lakour Siprem kapav deal ar sa bann sitiasion la. Me kan ena enn judicial conduct ki pa apropriye, ki pa proportionnate, ki pa kadre ek so, enn mazistra, li bizin konport li, enn zidisier bizin konport li dan enn fason ki li inspir konfians di piblik. Ou bizin ena lafwa dan sa sistem la. De par so koze ki li pou koze. Bien evidaman, li osi enn imin, kouma mo pe explike, li osi enn imin, li osi overloaded, li osi ena so stres, et cetera. Me ou kone ki linpak ki ena si, kan enn judicial bullying ki take place, lor avoka la mem, lor klian, lor piblik, plis linpak ki li pou ena lor sa avoka ki pe rod pled so case kot li deraye. Ou konpran la? Parski, mwa, mo trouv sa li normal ki enn ziz pou dir enn avoka, ou bizin res dan, focus to the issue, pa al andeor kad. Sa li normal. Me, ceci dit, ena enn courtesy, alor kan nou pe koz decorum, dignity and demeanor in court, ki nou pe koz dir? Nou pe dir tou, li aplik pou tou dimoun. E zot pa enn exsepsion, me se la ki mo propoz konkretman, ki bizin enn judicial code of conduct pou bann mazistra e ziz. Mo pe propoz konkretman bizin a lantre avan pran enn intake. Parfwa ena interview, parfwa pena interview, fini nome mazistra. Ena enn opasite konple lor zot prosedir. Pa kone si pa ena lexperyans, si pa ena skill, si pa so karakter bon, pa bon. Me nou pa pe fer kouma an Amerik. An Amerik, zot pas enn pegn fin ar ou, ou trouve ki'nn arive Brett Kavanaugh, ou trouve. Me kan li'nn sorti la, li'nn deplime, parski zot konn tou lor li, lerla zot finn nom li. Li pou bizin behave kan li pou laba. Or donk, seki mwa mo pe rod dir, se bann imin, zot kapav ena bann febles, me li tre inportan ki nou donn zot training toudabor, enn code of conduct. Sa komision la, pou judicial conduct, ou kree, an New Zealand, apel zot Judicial Conduct Commissioner, enn bos sa, ou ale, ou al plegn ar li. Par exanp, isi, nou ena bann, ou kone, mo lexperyans dir mwa, li inpe kouma lafors polisier. The more junior bann la ete, bann konstab, the pli zot ena pli mank de manier ki kan ou al serzan, inspekter, sef inspekter, superintandan, komiser. Bann la pli manier. Nou lexperyans dir ki bann la ena pli matirite, zot viv. Or donk, alor, kot bizin tir otan bazar? Se bann dan lari la, sa ki dan stasion la, sa ki dan premie kontak ek piblik. Or donk, dan tou ena brebi galez, ki li dokter, ki li inzenier, ki li avoka, ki li ziz, mazistra, dan lafors polisier, partou ena. Me ena enn aveni ki ou kapav tap laport kan ou bizin. E isi nou pena li, se pourkwa ki mo'nn propoz sa komision, the Judicial Conduct Investigation Office, kouma ena an Angleter, kot ou pou al fer li, me li bon, ki mo fer pou resortir. Il faut être raisonnable. Li bizin an prive, li bizin avek tout diskresion. A okenn moman pa rann piblik sa zizman la, parski si omwin ki ou pe, si ou pe reprimann li, li bizin an tout konfidansialite, dan tout so oner e dignite, so diskresion, me si ou pe met li deor, kouma inn arive? Mo kapav dir ou, an Angleter, ena 75, mo ena enn rapor, kot bann ziz, mazistra e judicial officers konfondi finn pran bann konsekans bien, bien grav pou zot latitid. Ou kone, e sa size la ti enn size tabou, pa kapav koze sa. Lontan kan ou koz sa size la, bien fini. An Angleter, ou ena Daily Telegraph. Mo pou lir sa ou. "Rude judges bully lawyers in court, complaints." Enn. Ou gagn enn lot ki dir, "More than 25 judges disciplined for misconduct." Ou gagn enn lot ki pou dir, "Who judges judges?" Pa ti existe sa. "Judicial conduct when it goes wrong." Pou donn ou enn lot ankor, "Judicial Bullying Beginner's Guide." E finalman, e li bon, ena enn bouk, ena enn avoka QC ki'nn desene, get ki li pe ekrir. "Bad Judges of 21st Century." Right? Lontan pa kapav koze sa. Pena contempt la, li pe dir ou ki bann, tou sa bann, ena foto alapwi pou bann ziz ki'nn fer move kondwit. bann imin. Ou konpran ki mo pe dir ou la? Me ki pli interesan, le 16 out 2018, la chef ziz de Trinidad et Tobago inn fer enn apel an Privy Council pou li fer lapel, seki li pa satisfe avek Court of Appeal dan so pei, Trinidad et Tobago, kont Law Association of Trinidad and Tobago. Gagn enn zizman. Ki ti arive ladan, li sinp. Li, sa chef ziz la, li ti al donn enn ami ki ti ena enn move dosie, enn faver lor zafer sekirite. Bann la inn ekrir lartik kont sa chef ziz la pou dir CJ and the convict. Enn lot, favour for a friend. Kan zot ekrir lartik, Law Association inn pran sa la, li ena diferan pouvwar, hein. Law Association inn pran sa, Law Association laba, se enn fused profession, avoka ek solicitor. Zot dir, nou bizin fer enn lanket. Chef ziz dir, ou pa kapav fer lanket lor mwa, ou pena drwa. Privy Council dir, wi, zot ena drwa. E, evidaman, mintnan, mo konn, le case pe kontigne. Ve dir ki linn perdi so case an apel. Zis, mo pa pe fer okenn mudslinging exercise la, hein. Mo pe sinpleman dir ou ki bann size ki pa ti pe koze lontan, mintnan kapav koz li, e Privy Council case klerman fer resortir ki inn ariv ler pou nou pran konsians. Mo pe koz proteksion de sitwayin komin, proteksion di baro e proteksion de kont se kondwit ki pa fer oner a la profesion de judicial office holders. Eski ou ena lespwar, Met Daureeawoo, ki sa pou arive biento dan Moris, ki kan bann, sepa, avoka pa satisfe ek ziz, sef ziz? Non, me nou send enn signal for e bann otorite konserne bizin konkretman e konstriktivman konsider li. Me tou koumanse par enn propozision, enn sizestion. E nou swete ki dan lezane ki vinn, zot pou amann lalwa pou inklir sa bann instans la. Ziska ler pa ankor amande, pa ankor fer nanye. Bon, la Middle Temple Association pe milit egalman pou enn os de zonorer peye aux avoka pou la legal aid. Ki bann azisteman ki ou pe prekonize par rapor o montan peyab pou enn case an kour intermedier ki aktielman fixe a 900 roupi e enn afer an kour siprem ki varie ant 400 e 900? Non, an de mo, sinpleman, legal aid a Moris, nou apel li in forma pauperis, pou bann pauper, bann dimoun ki pena mwayin. Evidaman, zot pe gagn asistans pou al fer enn case kont zot mari, fam, alimoni, enn divors. Be, tou sa bann case la, zot gagn avoka, tre bien, me nou, nou pa trouve ki enn servis ki ou pe rande, ki ou bizin gagn enn reminerasion derizwar. Pa pe li saler, me enn allowance li derizwar. Ou bizin kapav update li, upgrade li dan tan, ki bann ane pa finn touse sa bann sif la. Li bon ki bann avoka, sirtou bann nouvo ki pe koumanse. E mwa, mo ti fer enn lapel ek bann seniors, tre seniors, e mwa, mo fer li, mo dir, elect out of this list, pou bann mazorite gagn li. Dizon, lor 871, lamwatie bann senior dir non, donn bann zenes lasans. Me li ti pou profit bann zenn, zot ti pou gagn inpe plis kaz, zot gagn enn tipe depans plis. Evidaman, li pa pou patriotik si mo dir, si dime lasiz, enn avoka pe bizin enn avoka lasiz, de mon experyans, mo pa le ede. Sa non, bann high profile cases, kot ena serious offences involving serious penalty, be lerla bann senior kapav rantre. Non, me ki montan ou, dapre ou, zot... Sa, mwa, mo pe dir aziste li pou li reflekte. Mo pa pe koz ni PRB, ni konpansasion, ni nanye, me aziste li de fason, si ou dir mwa, mo donn enn sif, mo kapav dir ou, 1000 a monte, li rezonab. Ou konpran la? Me mwa, mo ti pou dir ki sa. Apre, dezieman, dan legal aid, li bien limitatif. Ou kone, kan mo pou dir ou ki lapolis fer lapli le bo tan, serten, kouma ena bad partou, ena dan tou domenn ena bad, bad police officers, ki inquiring officers, ki ena enn rezilta pou done, li gagn enn dimoun la, e dan ninport ki ka, sa zanfan ki mor la. E a sipozon li pa pe trouv nanye dan, o bout de 3, 4, 5, 6 semenn. Me li trap enn kikenn, li, par definision, li gagn sertenn indikasion, par sertenn presion. Me li protez lapolis osi, si ou pran avoka legal aid, ou dir li asiste sa lanket la. Si dime ena pou met, zot pou koz enn kiksoz demezire kont lapolis, avoka la pou dir, li ti fer dan mo prezans. Enn safeguard pou sa litigant la osi. Se pourkwa ki mo pe dir ki bizin etann sa enn tipe bann criminal cases, kouma fer an Angleter, bann panel lawyers ki on call le weekend osi. E touzour an se ki konsern bann benefisier de Legal Aid a Rodrig, kouma ou explike ki bann avoka bizin pey zot vwayaz zot mem? Wi, se sa le mal, hein. Ou pe tann enn nouvo avoka ki bizin pey, mo pa kone, 8000, 9000 roupi dan sa pos pou ale. Evidaman, pou ena refund. Me fede ki li fini ale, li pa gagn lozman, li pa gagn okenn allowance, deplasman, e tou so vwayaz intern, ki li pran taxi, pa kone ki mwayin li vwayaze, nanye pa peye. Kan li retourne, li dir, "Mo'nn fini mo case," pou case la, li pa pe gagn nanye, li pe gagn zis sa deplasman la. Bon, pou lapremier fwa, li eksitan pou vwayaz enn nouvo pei, li pe get enn nouvo landrwa. Me de, trwa, kat fwa, li nepli lamem soz. Li vinn penib pou bann zenn avoka. Se pourkwa nou ti pe prekoniz, toudabor, donn zot enn zot ti bige kouma tou dimoun, e met zot an parite enn tipe avek lezot, kouma parke ki gagn enn serten, donn zot enn serten allowance. Wi, wi. Dan ka nominasion ek seleksion bann ziz, ou asosiasion insiste lor miz an aplikasion enn sistem pli transparan avek avi enn reprezantan Bar Council e enn reprezantan Law Association. Eski bann avi reprezantan sa de instans la, li sifizan pou asir enn garanti an term de transparans? Mo krwar tou dimoun inn koz dan le kontex de 50e aniverser de lindepandans de lil Moris, enn refont, bizin revwar lakonstitision dan son zeneralite, 50 an apre. Nou, nou pe dir, Judicial and Legal Service Commission, mintnan, li konpoze de kat personn, sef ziz SPJ, chairman PSC, plis enn lot nome. Normalman, li enn lot ziz. Me li restrin. Parski ou pena enn son de klos de bann lot stakeholders. E se pourkwa mo pe dir, le Bar Council, li enn inportan pilie. Pa ninport ki, me le prezidan ki reprezant le baro, enn Law Society, ki, le attorney profession, plis de ou trwa mem ansien sef ziz ki kapav vini met lekilib dedan. Ale, donn li enn mazorite de existing office holders. Me ena enn minorite ki pou enn vwa o sapit. E lerla li pou fer de plis de transparans pou kone dan kouma, parski an Angleter, ou bizin trwa karakter, trwa kiksoz, trwa characteristics pou vinn enn ziz. Ou bizin ena, toudabor, konpetans, skill, konesans ou lexperyans. Ou bizin ena good character, e bizin ena enn sertenn diversite. Diversite, sa explik an swa mem, gender, et cetera. Me laspe de karakter la, kisannla ki gete isi? Personn. Ebin, li inportan. Parski, kone, mood swing, fode pa li inpakte lor litigation. Ou konpran ki mo dir? Mwa, mo tou pou an faver enn riger, enn disiplinn, enn strikt, dayer, nou train koumsa. Nou kontan, ler pou ler, become prepared, et cetera. Mo pa pe koz sa bann sitiasion la, mo pe koz bann sitiasion outright d'enn dimoun ki mal, kouma nou dir, inn leve de move pie le matin e ki li reflekte sa lor so bann kondwit whole day. This is wrong. E le mo de lafin, Met Daureeawoo, ki ou kapav dir nou, hein? Ou kone, apre 50 an, nou pe dir lakonstitision ki existe, nou indepandan, inn ariv ler pou nou kas sertenn baryer, moderniz le sistem, mo pe koz zidisier la, hein, li aplik pou boukou de sekter, fer de fason ki ou met lanfaz lor le konsomater de zistis, ki le beneficiary of your system, ki li fer konfians dan le, ena fwa dan le sistem, e ki li kontigne dir ki mo dernie ranpar se trouv dan bann instans zidisier, e li pou trouv enn plezir pou tap laport zidisier kan so bann drwa, kan finn ena mankman e li finn santi li viktim d'enn inzistis. Se sa mo swe pou le zidisier di tan prezan e modern. Mersi, Met Rishad Daureeawoo. Se mwa ki vous remercie.